Croeso i'r uned nesaf yn gyfres Cymeriadau'r Testament Newydd. A'r person i ni sylwi arno heddi yw Barnabas, un a deithiodd gyda Paul ar y daith genhadol gyntaf. Ac mi fydd y darlleniad yn glwm gyda ge yn sôn rhywle o gwmpas actau 11 adnodau 24 yn sôn amdano fel dyn da, ac yna y cynorthwyydd yn ei hanfod, sef actau 14 ac adnodau 1 dros 4 ar 15, neu 19 yn iaith heddi. Ond fel arfer gawn ni gychwyn gyda gair o weddi. Yn un myfyrdod heddiw arglwydd, cofiwn am y sawl sydd ddim yn cael sylw amlwg yn stori ein cenhadaeth, ond am wnaeth gyfraniad pwysig. Cofiwn heddiw am ei cyfraniad bob un yn yr eglwys, gan ddiolch amdanynt i gyd. Amen. Nawr fydde wedi'r wrthym yn actau 4 fod Barnabas yn un o'r Cristnogion cyntaf, y cynhara felly, yn dwyn y cyfenw Joses, ac i fod yn perthyn i lwyth Lefi, ac yn un o'r athrawon yr eglwys yn Antioch. Dywedir mai ystyr ei enw oedd mab cydymdeimlad, a bu'n berson cyson a chefnogol ei gyfraniad i fywyd yr eglwys ar hyd y daith. Yn actau 14 i ni gael blas ar y modd roedd yn rhannu'r bartneriaeth gyda Paul ar y daith genhadol gyntaf. Rhaid bod hon yn fenter eithriadol, bod ganddyn nhw'r modd i fynd ac i weld gwledydd a cymunedau o'r newydd a dweud ei stori. Roedd Iowan Marc wedi dod gyda nhw hefyd, ac oedd e'n nai i Barnabas. Ond yn anffodus, dath cyfraniad Marc i ben hanner ffordd drwy'r daith. Dywedir na roedd Paul am gynnwys Marc ar yr ail daith, tra bod syniadau Barnabas am gynnwys ei berthynas ifanc. Rhaid bod Luc wedi clywed yr hanes a dewis cyflwyno ffurf Paul, ac ni fi mwy o sôn am Barnabas. Ath Paul yng nghwmni Seilas ar daith dros y tir i'r gogledd orllewin, sef ardaloedd Syria a Cilicia, tra fod Barnabas wedi mynd gyda Marc yn ôl i Gyprus mwyn cadarnhau'r eglwysi fanni. Oedd yn dal wrthi, ond oedd eu persbectif nhw o beth oedd cenhadaeth ychydig yn wahanol efallai. Mae'n rhyfedd fel bod yr eglwys yn gweld drwy sbectolau gwahanol yr un gwaith. Nawr, rhan o fwriad Luc wrth ysgrifennu llyfr yr actau oedd dangos fod cyfraniad Paul mor arwyddocaol a chyfraniad Pedr. Ond gwelodd yn dda i ddangos bod gan Barnabas ei gyfraniad hefyd. Roedd yn ddyn llawn ffydd a deioni, ac yn un oedd yn deilwng o ymddiriediaeth yr eglwysi yn Jerusalem ac yn Antioch, heb anghofio ei fod yn athro da ac yn arweinydd teilwng. Roedd yn wrthbwynt i fwrlwm Paul ac yn gwmni cadarnhaol ac effeithiol. Yn aml bydd dau sy'n wahanol i'w gilydd yn creu a chynnal llwyddiant mewn partneriaeth. Gwelsom hyn yn gyson ym meysydd gwleidyddiaeth ynddo. Bod e'n chwaraeon hefyd a chomed i'r un fath. Ac oedd y daith genhadol gyntaf yn enghraifft o fath o bartneriaeth lwyddiannus. Bydd sawl prifathro ysgol yn ddiolchgar am gyfraniad ei ddirprwy ac yn cydweithio gyda gweddill y staff. A bydd sawl gweinidog, siŵr o fod, yn ddiolchgar am gymorth effeithiol ei briod ac i sôn am swyddogion yr eglwysi. Nawr, nid gŵr tawel yn cytuno gyda popeth oedd Barnabas waith. Nid iesman mohono, ond un astyriodd y sefyllfa ac yn benderfynodd beth oedd ei lwybr iddo fe'i hun.
Drwy anghytuno gyda Paul, dangosodd ei fod yn ganddo feddwl annibynnol, ond yn dal ar awydd i wasanaethu'r eglwys drwy ymweld â'r eglwysi roedd e a Paul wedi sefydlu'r daith genhadol gyntaf. Aeth a Ioan Marc yn gwmnydd o fel dwedon ni, a gwelodd yr eglwys beth oedd cyfraniad Marc yn ddiweddarach yn ei hanes e, gan iddo gynhyrchu yr hyn i ni'n ei adnabod dyddiau yma fel efengyl Marc. Yn gymaint â fod Paul yn cael ei gydnabod a'i werthfawrogi, camgymeriad fydd y sôn amdano fel prif symbolydd cenhadaeth. Nawr, Iesu a ddywedodd ewch, a fe deithiodd y lluaws yn ddisgyblion, yn apostolion ac yn gyfeillion fel Barnabas i gyflawni hynny. Nid yn unig roedd y cymeriadau amlwg wedi mynd, ond roedd gan eraill hefyd ran yn y stori o'r eglwys yn ymestyn mas, ac yn cymell pobl i gymryd sylw o hanes Iesu ac i'w ddilyn. Wrth i Luc sôn am gyfraniad Barnabas, tybed a oedd yn dweud wrth yr eglwys fore ddiwedd y ganrif gyntaf, bod gan yr sawl sydd ar ymyl y dystiolaeth gyfraniad yr un mor amlwg a rhai sydd yn y blaen. Bod cenhadaeth gan bob un ohono ni yng ngwaith yr eglwys. Onid felly bydd eglwys yn ein hardaloedd ni a'n cyfnod i fod i weithio. Nid band un dyn yw eglwys, ac nid band un dyn oedd Paul ydy fe. Ond bod yr eglwys yn rhannu yn y gwaith ac yn dweud beth yw eu profiad nhw. Bydd pob pregethwr, wy'n siŵr, fel Paul gynt, a'r athrawon fel Barnabas yn gyfwerth eu cyfraniad. Roedd Paul yn ddigon parod i gydnabod cyfraniad eraill. Mae yna sawl cyfeiriad ar ddiwedd y llythyron at gyfarchion ac am gyfraniad y bobl hyn. Ac wy'n siŵr y byddai'n braf i ni heddi, wrth weld yr eglwys yn chwilio am ei cenhadaeth yn lleol ac yn genedlaethol, heb sôn am y genhadaeth fyd-eang, beth yw yn cyfeiriad a'n cenhadaeth ni. Bod y dweud a'r gwneud yn sylfaenol i fod yn dist fod Iesu yng nghanol y cyfan i gyd. Gan i orffen gyda garweddi. Diolch i ti, Nefol Dad, am yr amlwg a'r anamlwg yng nghymdeithas ac yng nghenhadaeth yr eglwys. Madden ni am ddyrchafu enwau'r rhai ar drail y gweddill, neu am glodfori yn gyhoeddus heb gydnabod y cefnogwyr. Ti yw craidd ein cymdeithas a'n cenhadaeth, ac i ti y bo'r clod, y mawl, y parch a'r bri yng nghenhadaeth ein cyfnod. Amen.